Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Lang kepon ingchin alangpom kachonghu bangpho atum Manja raikom saikhi rideng kachingnang. Town Committee kilik apor pen donangji lapen Karbi Anglong along okvai kachejor pavir nangji pu pensi APHLC atum Dokmoka hithi along kachesong asai kedeng pon. Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei atum pen ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen pachun pon. Nahayat Band atum pen semi The Messiah You Want Band Contest along kachepate dunji aphan kachiji kachedang. Angdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang Jutang Havar Amei atum pen mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Rat atum aphan joike pen lang kipi-etji mate lang kepale-etji pusi PHE department atum pen sai deng ponlo. Lapen penang an arong arat atum ke labangso avarsai semi longdunlo. Bonsemi inut banghini otlangno atum pen lahai lang kepon bom ingchin alangpong mate lang apipe semi chonghudunsi chojor chonghulaplo. Lasonsi Phre niphai 15 arni semi bangpho atum abangke lang kepon ingchin alangpong mate lang apipe semi Tata Mobile Truck AS09 BC 2229 pen athang ponsi kepon bom ahut Manja raikom saikhi arideng chingnang cheklo. Laso ingchin alangpong kechonghu pon pen raikom saikhi arideng kachingnang chek atum Bangphu Teron, Thong Teron, Sonjoy Phangcho labang kethom ke Diphu asor pusi pangthek pon lapen ke Suko Mahanta lapen ke Pagyo John Nao labang hini ke Manja asor pusi pangthek pon. Lapen alanglitum arideng semi ihum Pulsar bike semi AS01 AJ 3554 semi raikom saikhi atum pen alanglitum arideng pen puthot parideng pon thulonglo. Manja raikom saikhi atum pen semi department engineer aphan birta pisi department along klembangphu atum semi Manja police station an paledamsi labangso lang kepon ingchin alangpong semi pangthek ponlo. Lapen ke labangso lang kepon ingchin alangpong dak ke Teron arong, Terang arong pen Nong-e arong adak pusi alanglitum pen pachini ponlo. Lapen labangso alam aputhak semi labangpho kachonghu atum aphan semi Manja police station along an FIR bitekanglo. Case number 15/24 under section 302/2 BNS alamhoi semi pabon ponlo. Pini dak pipe kanghu aputhak pini than than. Pini pipe kanghu nelitum khobor kelong ke ladak thana, Manja thana itu post lo badak hadi, ladak ne pen check lo. Amatsi dak pen phone nanglelo, dak engineer sir aphan bang call lo. Anke engineer sir bang nelitum aphan dak langthap lo, nelitum a-pipe pen nanglo. Dak Terang arong pen dak Nokdir an itu nangcheleng bom a-pipe. Lang a-pipe khali hai. Isi bang suli bomlo, isi itu mo nangpi dorkar imene puduk. Pipe si than-et mat latum. Nelitum bang. Kangbo ke jurding ule henta berapa puri puri deta. Bang, komantu apor dong enam down ne, hindi inde delo. Ante laso kanghu along bang ko-an kacherap do? Kacherap do mane dak bang ke nelitum bang dak arlo hibeng apot. Nelitum bang ke chinine, nelitum aphan ke nanglitum a-pipe kalima kalang ma. Oh. Nangchelangthap pusi nanglanglo, lasi nelitum a-pipe lo pusi nelitum kethanlo, lasi kodak pen office pen FIR kadokave tok masi dak submit alo, mane FIR pidetlo. FIR pidetlo. Dak bangphu bang dak nep-etlo. Latum aphan nanglitum arju lote chinipo. So, lang alangpong kachonghu pen kachenang chek bangpho atum aphan semi Manja raikom saikhi atum pen parideng ponsi sai ron teng pen klem ponlo. Karbi Anglong angkang town keparlo pon prapjin pen kilik pedovek nangji lapen ke Karbi Anglong along okvai kachejor ington nangji. Okvai kachejor atum aphan semi adai kedo atum aphan ke nep ingnangsi sodak pen kangsi pivek nangji pu pensi Phre niphai 15 arni APHLC Howraghat LAC Committee atum pen pathirpi ponsi Dokmoka hithi along kachesong asai kedeng pon. We want justice! We want justice! We want justice! Apor Laso kachesong pon along APHLC amei aphu retire IAS J.I. Kathar, APHLC Central Committee akonchun Kiri Rongphar, Organizing Secretary Khorsing Timung, APHLC Howraghat LAC Committee amei aphu pen chenglok APHLC along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Indigenous people long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Karbi Anglong along rongsopi mate town keparlo pusi di-olo, lapen ke democracy aron ateng pen klem ponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum ke ningje ponlo. Bonta democracy aron ateng le putangte town committee kili ke ningkan pho pen ephong ke dovek nangji. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council non kachari bom BJP atum ke aning hangling si klem pon rong pusi APHLC amei aphu IAS retired J.I. Kathar pen ningje pon. Ison ni alam pusi ilitum chinilo. Ison abangke netum council atum town committee ke seng-olo, municipal board ta seng-olo, democracy ateng pen pubomlo, seta democracy abangke, gonotontro abangke enthuthedetlo. Democracy ateng, aron ateng pulo tangte ningkan pho angbong batai si election do nangji. Athema ningkan pho aphansi rat atum aning kehang kachepaklang chot halabangso ahut. Non ningkan pho jutdetlote lake rat atum aning kehang ateng pen le municipal board ta kedo kalilo, town committee ta kedo kalilo. Lake hala BJP atum, inut banghini atum aning kehang ateng pensi klemlo ke, rat aning kehang lapu kali. Aron ateng lasi kelang dam nangji. Nelitum APHLC atum hai thorpo apot lasi election do serak nangji pu lake pudam kali. Aron ateng pen klem nangji kadokave akam ta. Lasi la town committee, municipal board a-election an aron ateng pen apor dam-etlo, ako non kapeding thuji langpo abang keklem nangnelo, election pedovek nangpo. Democracy ateng ilitum klem nangji pusi alanglitum aphan ilitum demand lo, ilitum pulo. Alanglitum aning ke-oiji akam avelo, BJP atum council atum aning ke-oiji alam avelo ladak abangke. Assam government ta aning ke-oiji alam avelo dak abangke. Alanglitum klem serak nangpo, nelitum APHLC atum anta cooperate dunpo, cherap dunpo labangso election kemesen pen kepedo thekji aphan. Town committee lapen municipal board an. Lapen along pen ke town committee dodedet nangji athai mohet ta pulo, habit ajo si town committee doret lake ingnek thu ta meme ko si habit ajo le thero jui phun athai le town committee kedopo ma. Di, thero ding mang town committee a-member ta nangkeplang un thekthedetji ke lake. La apot lake ingnek thu meme lapen lason adim ke town committee bi nangnelo lake. Kopisi bi nangji ma lake. Kopulo ma la Borlangpher he. A-office anta habit ajo thulang. A-town committee office anta. Ha Dolamara asonson. Deithor asonson. Jengkha kopulo ma ba Samelangso habit saisi. Dak ke monit inutvet dam haihe adim. Kaling kalima kalang. Samelangso anatthu ke di. Inut banghini kedam haihe adim ajo lote. Lason adim si town committee kebi. Lake lam jongjong ingnek meme alam lake. Lake bi atheke thangta kali. Sixth Schedule ateng, aron ateng pen pulo tangte, keche atum ke haladak jakong avedet ke di. Lasi, hala Sixth Schedule aron kape-en-e ra, Assam Municipal Act 1956 aron kape-en rongji aphansi lake keklem. Autonomous Council si municipal lapen town committee a-law selam nangji, amat selamledet lapu ya abangke. Hala Assam government atum kaselam tang apotsi endundet. Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei KCS atum pen chepatirpi ponsi Japralangso jutang pathu aklam along kedamtang Phre niphai kep lapen ke kedamtang Phre niphai krethom nithom apharman angdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen talon pachun pon. Labangso Rong Aje Terang 12 atum pensi chepathe ponlo. Lapen kechengsi nong-e mate best team labangke Hanjanglangso KSA AC unit atum pensi chepalong ponlo. Rong Aje ketalon kejutsi arni aluhi aman pen MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, KLA Barim Ingti, Central Committee Observer Lina Hansepi, Dorsing Dera, MAC Kadom Terangpi, VDC a Chairman Simeon Rongphar, Lukhiram Rongpi, Ruby Rongpi, anpar stai kaprek prek manpeng kedun chetongdun pensi labangso ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun pon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Ning arongpiklo athe ilitum mane Karbi a-culture labangke national level sot kali, international level seme ilitum pele nai. Lapen anuttin abangphu sitame ladak Sorihajan MAC mate Dhansiri Havar Amei atum sitame amethang amethang labangso culture abang kachepangcho ponji aphan amethang arpu anuttin ta chechini ponsi cherap cheto pensi la-an ali racham kipi pon apot lata neli charli ponlo. Lapen along kaprek adim sitame lason ilitum cherap cheto dun pen ali racham pi pon nai pusi neli along tin ahavar along sitame pining abangke kejutlo, moning sitame neli than pon bompo lasonsi. Ante sir, nangli pining ladak Kapralangso Jutang Club Committee nangli nangkong jutang sama mate 26 constituency along nangli visit damlo. 26 ke neli un-edetlo, neli Jirikindeng damlo, lapen atumi dak ako puthot West Karbi Anglong damthulo, Baithalangso lapen Rongkhang lapen Bithung along sitame neli damlo, pini abangke neli ho Panjan Nilip labangso lapen ladak lo non abangke neli jitu neli hem along ako chedamthu pu pulo lake Singhason Havar Amei along. Lasi nanglitum kadokave si aphan sitame ahirjume pilo, Arnam along sitame jakong orang kadokave nanghangpilo. Lapen ako neliphan sitame lason ahirjume nanglitum Arnam along jakong nanghangpi nangpo. Lapen ansose Karbi akhei atum aphan la jutang jubat kepangcho ponji aphan ilitum aning kadokave sitame pado ponrep nangpo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along ilitum Nihang Dhansiri KCS pen patir pipon pinung bibang kejutsi angdeng lo. Labangso kejutsi karcho amei along ilitum ning kachethe, ilitum MP sir Amarsing Tisso kehai, lapen ke ilitum ning kachethenei DC Karbi Anglong DC Madam Nirola Phangchopi baideo kehaipi, alanglitum nangkachetongdun pen ilitum je la-an neli nangchethan thekthedetlo je pinung bi neli ning karong abang itum chit chit nang nangli sitame nangchinilo, neli ning karong ong mane ning kangsam ong abangke neli nangchethan thekthedetlo. Lasi ilitum thekpon longlo, aningkanvang pen mute pining abangke isi ilitum along project asonsi thekpon longlo. Ilitum MP sir sitame pamu pen sitame alangli speech along, alangli lamthe along sitame thanponlo je non kevangji moning labangso ni havar la Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji labangso aphrang aphrang abangke alangli labangso open stage mate isi thirkluk committee hall alangli nangpipo, alangli ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen alangli chingvai chingsai pen labangso ahem sitame nangpiponpo pu ilitum labangso nangkachechak tekanglo, labangke ning sampiklo, lapen ke pleng ta plengvekji, athe ilitum a-CEM sir mate non ilitum a-MP sir alanglitum kaningjelo kachechaklo pulote alanglitum akam nangchepapleng. Lasi ilitum moning abang ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along abang isi project itum thekpon thulongpo pusi neli nanglitum aphan sitame pachini ponlo, lapen ilitum non pini anam abangke kejut angdenglo, Nihang Dhansiri Havar Amei ketalon abangke tarik 10 pen ajo pen non pini dungve tarik 13 an abangke ilitum kejut ameilo, sita labangso nithom angbong sitame ilitum a-unit tin pen kevang kachepate abangphu abangphi pen chenglok alanglitum sitame me-et mephun pen alanglitum kachepate ingsamjin pensi ilitum thekpon longlo, lapen ke ilitum botor bokan sitame ilitum non nangmephunlo, arve ave, ar-e ave, lasi neli labangke ning sampiklo ilitum, lasi pining la ingdeng 32 Karbi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon abangke pini abang kejutsi lo, lasi lagi mesen et lasi junponlo pusi neli ahin pen pachinilo. Karbi Anglong along non obi kimi atum lun kelun pen chenglok kithip ketheng sitame penan chihungdunsi paphrangdunbomlo. Lasonsi Nihang Karbi Anglong lapen ke Nijang Karbi Anglong ariso atum chelangsi Nahat Band pu amen chirponsi Karbi Anglong along prekjam bid contest along semi chepate dunbomlo. Lasonsi Diphu Baptist Church Youth Ministry atum pen chepatirpi ponsi The Messiah You Want Gospel Bid Contest along semi kechepate dunji aphan chesik chedang pon-etlo. Non ove kimi atum kangri kangkrang kerim pen akai chephalangno penang an atum dotanglo. Lasi lahai ove kimi atum semi loan lapen ason ason kethe penat bor-i pon asonte isi mesen atovar long ponji pusi Nahat Band atum pen ningje pon renti. To, ilitum a-band abang ke Nahat pulo. Lake ke-form 2019. Anpen arleng chingrum abang prekjam prekjam pen ajahak West pen ado, ajahak pen ke pu East pen adolo. Lasi non nelitum abang dak Diphu alongsi angton chingrumpet pen itum charlilo he. Ta non kevang Messiah aphan. Si nelitum ta pu charlibomlo. Lapu keyboard kerot abang Johnson Timung, bass abang Joshua Pator, guitarist Pusar Killing, drummer abang bayok chinilo, Mendar the Great lapu, Mendar Kiri Killing lo lata, neli abang Simeon Phangcho. Lasi abang ke chinidetlo seta un-an pen bor-i pon-ik aphansi nelitum ta pulo. Lake nelitum aphrang perform bom neti ya he, aso asa along hadi, mat pu ajahak a-band pen ta chetong ro mati. Amatsi lapu phone pen che-contact bom, pu social media lahui lahui pen che-contact bom, amatsi chepangrum ya lo. Lapu alangli ta dak along dover be, ha Dimapur lahui pine along dam, amatsi pu chehanglo, chepangrumlo. Nonsi kecheng koson lo itir penang an perform lo, amat uton kok ya. Lasi nonsi ako checheng. Abang ke chethe ke chethelo seta, koson ne chinidetlo dak. Ilitum kerot a-music pen hala judge atum koson ne aning hang, la cheton ne cheton te ne, chinidetlo. Ante ilitum ta un-an abang ke bor-i ponpo. Labang ke ahok lo, music abang ke, mungkin ne ning hang ni lo kan. Ako mi mesen mati lahai abang ke. Lapen thangta kebe abang ke nang lo ke la music pen ning chekorong pon nai. Penang ari sumar nang itu kecho jun thap ke ning chekorong lo do mati di. Odo me la music pen do te sabo, nature dimak abang si masalo. Selam Ardingtung, nanglitum laso band chepangrum, chingrum aphan di, kopipi kesung do lalo bat? Kesung abang ke lalo, anu pen salam si tu nanglitum itu abang ke Hamren, hai nu do abang Dimapur, labang si salo, mane chingrum aphan di program aphan bor-i bom aphan di. Hai kaprek kaprek labang si subject titik, ya lo, lasi non abang ke, anu pen music ning hang pami pot, apor chipis na, ya lo. Aphrang tu si lo perform lo, ya tu si lo abang ke angbong along chutum kok, kunon masi ko pangchur pangchur ya. Tangte laso band pen nanglitum non aphrang keponji aphan akemang kopi dolo abang ke? Kemang labang ke, mane isi abang ke, kethe keding atum mane chuniri atum lahai, isi abang ke, cherap dun thap pia abang lo. Mane non ke penang an Karbi Anglong hadi, young talented atum dopik. Kaprek kethek kethek, guitar lo, ukulele lo, kethek kethek. Lasi alangtum mane angsong kethek keding, kethek keding dun pon asonte abang. Tema angsong dui abang ke di nang nangkok labang lo di. Penang an atum ke thek ser, mane angsong pale, angsong atum langde kosili dun de. Lasi non abang ke, itum aphan padun dun nang abang kali he, muthe me cherap chetu nang ma. Ma kethek aphan run dun te mesenji. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Hongkram Adorsho Pathu Aklam along kepaman pon angdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang Phre niphai 11 arni pen pangcheng ponsi kedamtang niphai 14 arni an mesen pen pachun pon. Labangso Rong Aje along terang throksi atum pensi chepate ponlo. Kechengsi anong-e mate best team labang ke Cheksu Doloni Sansom aterang atum pensi chepalong ponlo. Adunthu Hongkram Asansom aterang atum pensi ingdeng hini anong-e chepalong ponlo. Lapen ingdeng kethom anong-e labang ke Langhan Asansom aterang atum pensi chepalong ponlo. Kejutsi arni aluhi aman pen MLA Rupsing Teron, abarim MP Horen Sing Bey, Longri Kreni Sar Habe Amei abitung lapen ke ameiphu Mensing Teron, Karbi Honghari So-arloso Amei, ameiphi Kabon Tokbipi, rong asar lapen ke kaprek kaprek manpeng edun chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. All Karbi Riso Nimso Rong Aje pining atum si dia mek lang sansi aluhi aman penang hang pulo. Penang kevang pan adi rosam kita. Ingdeng 32 dak Rongkhang Havar Amei pini. Dak ke kejutlo, mane itum dak Niyang Karbi Anglong abang ke long nerkep do, dak pini kejutlo. Lapen dak theklong abang Rongkhang Havar Amei pen choro lo alangtum dak kisik kedang kadokave, chopate kadokave. Theklong pen arjulong pen, ning sampelo alangphan choro piklo. Pen keklem dam atum pen choro, registration committee pen, zonal committee pen ta. Apan alangtum kapachun thek apot ke, alira chang pithek apot ke alangtum aphan choro kanglo pen theklong pen kadokave ning sampiklo. Lapen mo penang Laso aputhak abangke ahok pera, ape ri ajutang jubat keklem nang kelun kekan abangke actually Rongkhang along pensi abangso abangke keklang penang pusu laso ajutang alun atemo pedeng sumpot alam akir kapachingri aphan abangke labangke itum dak kaprek kaprek asong lammet amei atum jutang, kapangtang atum adi pen chingvai chingsai pensi laso alamthe abangke athim ponbom nangkokpo. Lapen sir. Kali ave bitum kethek nangji aphansi non abangke zonal havar amei ta bi nangkoklo. Pen ZPC bi nangkoklo. Havar amei along abangsi dak ke itum ajutang kelun kekan kethip ketheng kadokave japra dak kachopate pen pensi dak abangke ove itum, ove itum aphan pacharlisi aphrang ponji aphan itum kabor-i ponji aji angtheklo. Isi ke abangke school pu ateng lo non abangke. Latum ove itum abang asitin lo abang ta kachopate pen pensi laso ajutang abang aphrang kethek ponji aphan ove itum aphan kethan ponji pusi angdengsi mane atir pi amei pen ningkan isi asek pangrumpet ijut festival ta bilo, havar amei ta bi nangkok alamthe abang lalo. Jalak laso bipon apot. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.